Choisis celle que tu veux, Paul. Et ce jour-là, il désigna la seule femme que tous méprisaient. Le vent d'hiver soufflait sur les plaines du Wyoming comme une lame sèche, soulevant la poussière autour du petit dépôt de l'Ark Hollow. Sur la façade en bois, l'enseigne du relais grinçait au rythme des rafales. C'était le jour des épouses, celui où les diligences venues de l'Est apportaient, en même temps que le courrier, des femmes au passé trop lourd pour qu'on les raconte. Les hommes s'étaient rassemblés autour du quai comme à un marché de bétail. Les bottes raclaient le bois, les regards jaugeaient, les rires sonnaient gras. 3 jeunes femmes descendirent les premières, menues, fragiles, enveloppées de rubans et de parfums bon marché. « Je prends la rousse » lança un cow-boy, déclenchant une salve de rires et de sifflements. Puis la dernière apparut. Et le silence tomba, avant que la cruauté ne reprenne. Elle était grande, trop grande. Son corsage tirait sur les coutures, ses hanches emplissaient la robe de voyage. La poussière collait à ses bottes, son visage rond était rougi par le vent. Mais elle tenait la tête haute, ses doigts crispés sur la sangle de son sac. Margaret Doyle, Maggie, avait traversé trop d'humiliations pour reculer. « Regarde » murmura un gamin en riant. « On dirait qu'elle a mangé les chevaux. » Les rires éclatèrent, un homme lança. « Ma belle, t'es venue chercher un mari ou livrer du charbon ?» Elle ne répondit pas. Seuls ses yeux, sombres et fixes, répondaient à la place de ses lèvres. Un peu plus loin, appuyé contre la barrière, un homme observait la scène. Grand, les épaules larges, la barbe de quelques jours, le chapeau rabattu. Paul Crowley. Il ne disait rien, ne riait jamais. Son silence mettait les autres mal à l'aise. « Allez, Paul, choisis. » Lança son ami. « Une femme comme toi mérite mieux qu'un bœuf pareil. » Les rires redoublèrent. Mais Paul leva lentement la main, sans un mot, et pointa du doigt. « Elle. » Le silence revint, brutal. « Laquelle » fit son ami, incrédule. « Celle que vous appelez trop grosse. » Maggie sentit son cœur se figer. Une blague ? Un piège ? Elle voulut tourner les talons. Mais Paul avançait déjà, calme, implacable. Ses bottes martelaient les planches. Arrivé devant elle, il ôta son chapeau. « Vous avez du feu dans le regard, dit-il doucement. Et sur mes terres, j'ai besoin de quelqu'un qui brûle encore. » Elle resta muette, surprise par la sincérité de sa voix. Pas une once de moquerie. Autour d'eux, les murmures reprirent, hésitants. Pour la première fois depuis des années, Maggie se sentit vue. Elle hocha simplement la tête. Paul remit son chapeau, fit un signe et se détourna. « Suivez-moi. » Elle le suivit. Pas par rêve de conte de fées, mais parce que, dans ce regard-là, elle avait cru percevoir un respect qu'on ne lui avait jamais offert. Le chariot cahotait sur la piste, soulevant un nuage doré dans la lumière du soir. Le ciel s'étendait à l'infini, immense et pâle. Maggie restait raide, les mains jointes sur ses genoux. Entre eux, le silence était lourd, mais pas hostile, un silence d'inconnu forcé de respirer le même air. Paul tenait les rênes, le regard droit devant. Il n'avait parlé qu'une fois, « Monte. On part. » Elle ne savait pas ce qu'il pensait. Était-elle une corvée ? À Paris ? Une âme qu'il voulait sauver ? Les questions s'entrechoquaient dans sa tête comme des pierres. Les hommes, elle les connaissait. Tous voyaient son corps avant son cœur. Sa taille avant son courage. Dans la poussière du chemin, elle revit la Pennsylvanie, la maison de son père, le village noirci par la mine. Là-bas, les femmes travaillaient aussi dur que les hommes, mais devaient rester fragiles, jolies, dociles. Elle n'avait jamais su l'être. À 13 ans, elle dépassait déjà son père. À 16, elle soulevait une selle d'une main. Bonne à ferrer les chevaux, pas à marier, avait ricané un prétendant. D'autres l'avaient regardée, puis s'étaient éclipsés après le repas. Mais le coup le plus dur, elle le devait à son père. C'était le jour où la rivière avait débordé. Les pluies avaient arraché les clôtures, emporté les bêtes. Son petit frère Ezra s'était approché trop près du courant. Maggie avait plongé, sans réfléchir, les jupes trempées, la boue jusqu'aux cuisses. Elle l'avait tiré de l'eau à la force de ses bras. Ce jour-là, elle avait sauvé une vie, mais perdu l'amour d'un père qui n'avait vu, dans cette force, qu'une honte publique. Le vent souffla plus fort. Paul jeta un regard vers elle. « Vous tremblez » dit-il simplement. « Ce n'est rien. » « Le vent » répondit-elle. Mais au fond d'elle, c'était autre chose. Une peur. Ou peut-être, pour la première fois, une espérance. Ce soir-là, elle avait sauvé une vie et perdu l'amour de son père. Maggie l'avait tirée de la rivière, haletante, trempée jusqu'aux os. Mais au lieu de reconnaissance,
elle n'avait trouvé que le mépris dans le regard de son père. « Tu tires les hommes comme un cheval tire une charrue » avait-il grondé. « Quelle sorte d'épouse pourrais-tu être ? On dirait une bête en jupon. » Cette phrase l'avait suivie toute sa vie. Et ce soir, sur le siège d'un chariot qui la menait vers l'inconnu, elle se demanda si le mot gentillesse existait encore pour elle. La route descendait entre deux collines. Devant, la terre s'étendait à perte de vue, comme un océan d'argile rouge et de poussière dorée. Paul brisa le silence d'une voix calme. « Là-bas. » Elle suivit son geste. Au loin, quelques arbres penchés bordaient un ruisseau. « C'est chez moi. On appelle l'endroit le bout du monde. Parce qu'après ça, il n'y a plus rien. » Un léger sourire effleura ses lèvres, le premier qu'elle lui voyait. « C'est rustique, » ajouta-t-il. « Faut aimer le silence. » Maggie hocha la tête. « Je viens de ville noire et glacée, » dit-elle doucement. « Le silence, je crois que je peux l'aimer. » Paul observa ses mains calleuses, brûlées par le travail. « On dirait que vous savez ce que c'est, le dur labeur. » « Oui. » Il acquiesça simplement. « Alors, on s'entendra. » Le silence qui suivit n'était plus lourd, mais presque apaisant. À mesure que le soleil déclinait, le ciel se teinta de cuivre. Maggie sentit naître en elle quelque chose qu'elle croyait mort, l'idée d'un commencement. Quand le chariot s'arrêta enfin, la lumière s'était adoucie. Devant elle, une maison basse, grise, usée jusqu'à la corde. Le toit rafistolé, les planches disjointes. Les clôtures penchées comme de vieux hommes fatigués. C'était ça, le bout du monde. Paul descendit, attacha les rênes et lui tendit la main. Sa paume chaude la rassura un instant. La porte s'ouvrit. Une vieille femme en sortit, petite, sèche, la peau burinée, les cheveux tressés mêlant l'argent et le noir. Ses yeux, sombres et perçants, ne portaient aucune douceur. « C'est elle ? » demanda-t-elle. « Oui, » répondit Paul. « Margaret Doyle. » La femme la détailla lentement, de la tête aux pieds, avant de lâcher. « Eh bien, tu ramènes une femme et demie. » Maggie encaissa sans un mot. Un gamin surgit alors derrière la vieille, les joues rondes, les yeux vifs. Il courut vers Paul en riant. « Josiah, » dit-il en le serrant dans ses bras. Paul le souleva. « Mon fils, » expliqua-t-il à Maggie. L'enfant la regarda timidement. « Bonjour, » murmura-t-il. Elle esquissa un sourire. « Bonjour, petit homme. » La vieille que Paul appela reine s'écarta. « Entrez » lança-t-elle, sans chaleur. L'intérieur sentait la poussière et l'oubli. Des vêtements sales traînaient sur une chaise, le feu était éteint, les vitres opaques. Maggie posa son sac, retroussa ses manches. Elle ne demanda ni où dormir, ni quoi faire. Elle se mit simplement à l'ouvrage. À la tombée de la nuit, le feu dansait à nouveau dans la cheminée. Le plancher brillait sous le balai, le pain cuisait, et l'air froid sentait la propreté. Josiah avait ri 2 fois, une quand Maggie avait attrapé une souris à main nue, l'autre quand elle lui avait appris à siffler. Reine la regardait depuis sa chaise à bascule, les aiguilles à la main. Elle ne s'arrête jamais, souffla-t-elle à Paul. Elle est forte. Non, dit Reine. Elle se cache. Les femmes comme elles bâtissent des murs avec leurs mains. Paul ne répondit pas. Plus tard, alors que tout le monde dormait, Maggie sortit. La lune baignait la cour d'une lueur blanche. Elle traversa la grange, alluma la forge abandonnée. Le métal résonna dans la nuit, le feu reprit vie. Un cheval noir, nerveux, attaché non loin, frappait le sol. Maggie s'approcha lentement, murmura quelque chose, puis commença à le ferrer. Ses gestes étaient précis, sûrs, tendres malgré la force. Elle ne vit pas Paul derrière elle. Il la regardait, les bras croisés, fasciné par la lumière du feu sur son visage. On disait cette jument indomptable, dit-il enfin. Elle avait juste besoin qu'on la comprenne, répondit-elle. Le métal rougeoyait entre ses doigts. Paul s'approcha d'un pas. « Personne n'a jamais travaillé ainsi pour moi, » murmura-t-il. Elle leva les yeux. « Je ne l'ai pas fait pour vous. » Il hocha la tête. « C'est pour ça que ça compte. » Le silence s'installa, doux, suspendu. Le feu crépitait, les étoiles semblaient les écouter. Pour la première fois depuis des années, Maggie ne sentit plus le froid. Seulement ce trouble étrange, celui qu'on ressent avant qu'une vie ne bascule. Et dehors, dans l'ombre du ruisseau, quelqu'un observait la scène. Ce soir-là, sous la pluie et les rires, elle allait devenir une légende pas par sa beauté, mais par sa force. Les oiseaux esprits, disait-il, ne volent pas, murmura Maggie. Ils marchent parmi les vivants, à la recherche de quelqu'un d'assez courageux pour les voir. Les yeux de Josiah s'agrandirent. À quoi il ressemble ?
Grand, fier, silencieux. Jusqu'à ce qu'ils connaissent ton nom. Tu en as déjà vu un? Maggie sourit, se pencha vers lui, complice. Je crois que j'en regarde un, là, tout de suite. Le petit éclata de rire. À partir de ce soir-là, il demanda chaque soir une nouvelle histoire. Des récits de vents anciens, de guerriers au cœur de feu, de promesses tenues jusqu'à la mort. Des histoires qu'elle n'avait jamais osé raconter à personne. Reine, la vieille femme, observait depuis sa chaise, tricotant lentement. Elle raconte comme une mère, murmura-t-elle. Paul, qui affûtait un couteau près de la porte, leva les yeux. Elle a des mains de guerrière, continua Reine, mais une âme douce. Très douce. Paul resta silencieux, repensant à cette nuit où il l'avait vue frotter le sang séché du plancher de l'étable après un vélage. Elle avait pleuré sans bruit, chantonnant tout bas en pliant les petites chemises de Josiah. Puis vint la tempête. Un vent furieux s'éleva, la pluie fouettant la terre jusqu'à la transformer en bourbier. Les éclairs zébraient le ciel, les bêtes paniquaient. « Reste ici !» cria Paul en sellant son cheval. Mais Maggie ne resta pas. Lorsqu'elle atteignit le pâturage, le monde semblait s'effondrer sous le tonnerre. 3 bœufs affolés avaient brisé la barrière. Paul tenta de les repousser, mais un sabot vola, heurtant sa jambe. Il s'écroula dans la boue. Sans hésiter, Maggie courut. Ses jupes trempées lui collaient aux jambes, le vent lui arrachait le souffle. Elle se pencha, glissa un bras sous son épaule, le souleva. Il était lourd, mais elle tint bon. Pas un mot, pas un cri, juste sa respiration haletante dans la pluie. Pas à pas, elle le porta à travers le champ détrempé, jusqu'à la cour où s'étaient attroupés quelques voisins. Les torchers éclairèrent la scène. Maggie, ruisselante, bout jusqu'à la taille, avançait lentement, Paul appuyé contre elle, le visage pâle. Mon Dieu, elle le porte. S'étrangla un homme. Impossible, souffla un autre. Aucune femme ne pourrait. Mais Paul, lui, ne vit ni honte ni ridicule. À travers la pluie, il leva la tête, rencontra son regard et murmura faiblement. « Tu es venu pour moi. » Oui, répondit-elle simplement. Et dans ce regard échangé, il vit non pas la femme trop grande, mais la force nue, la loyauté sans calcul. Quelques semaines plus tard, l'Arcolow se para de guirlandes. La foire des récoltes emplissait la vallée de musique et de rire. Les enfants couraient, les odeurs de pommes et de bois chauds flottaient dans l'air. Maggie avait aidé à dresser les tables, à cuire les tartes. Elle portait sa plus belle robe, lavande, un peu serrée à la taille, mais propre et repassée. Son visage brillait du soleil et du travail accompli. Les regards la suivaient, certains polis, d'autres méprisants. Elle garda la tête haute. Josiah lui tenait la main pendant que Paul discutait plus loin. Et puis, une voix. Douce et tranchante. « Eh bien, je ne pensais pas te revoir ici, Paul Crowley. » Maggie se retourna. Une femme approchait, drapée de velours rouge, les cheveux relevés avec soin. Delilah. L'ancienne fiancée. Celle qui, autrefois, avait jugé Paul trop pauvre, trop rude. « J'ai entendu dire que tu avais trouvé une compagne, dit-elle d'un ton mielleux. Mais je ne m'attendais pas à autant de compagnes. » Les rires étouffés fusèrent. Maggie sentit le sang lui monter aux joues, mais resta immobile. Delilah tourna autour d'elle, l'œil brillant de malice. Quelle audace, porter du lavande avec tant de courage. Ou tant d'aveuglement. Maggie sentit la main de Josiah serrer la sienne. Elle voulait partir. Mais Delilah, avec un sourire cruel, saisit le bas de sa robe et tira d'un coup sec. Le tissu se déchira net. Un silence horrifié parcourut la foule. Sa jambe apparut, blanche, couverte de boue. « Oh !» s'exclama Delilah. « Je ne savais pas qu'il y avait tant, là-dessous. » Les rires fusèrent, les murmures aussi. Maggie voulut fuir, mais ses jambes refusèrent. Et soudain, un bruit lourd de bottes. Paul avançait. Sans un mot, il retira sa vieille veste de cuir, s'agenouilla devant elle, rassembla les pans déchirés et les recouvrit de son manteau. Puis, calmement, il sortit une aiguille et du fil de sa poche. Et devant tout l'Arcolow, il se mit à coudre. Le silence devint absolu. Chaque point de couture résonnait comme un battement de cœur. Même Delilah baissa les yeux. Quand il eut fini, Paul releva la tête. Voilà. Maggie le regardait, muette, les yeux brillants. Il se tourna vers la foule. Si cette ville pense qu'on peut mesurer la valeur d'un cœur à la taille d'une robe, alors c'est l'Arcolow qui a rapetissé. Personne ne répondit. Mais une vieille femme murmura, il ne l'a pas choisi par pitié. Il l'a honoré. Et Maggie, debout dans sa robe raccommodée, sut que, pour la première fois, elle n'était plus une moquerie. Elle était un serment.
Ce soir-là, elle découvrit qu'il existe des vêtements plus forts que les tissus, la dignité, le respect et l'amour qu'on ne demande pas. La lune, ronde et dorée, baignait la maison d'une lumière tranquille. Tout dormait. Josiah s'était blotti contre son cheval en bois, Reine ne berçait plus sa chaise, et même le vent s'était tu. Seul le feu, réduit à des braises, respirait encore dans la cheminée. Maggie se tenait là, debout, dans la robe que Paul avait réparée. Le manteau ceint à sa taille par une ficelle, comme pour retenir les morceaux d'elle-même. Des pas résonnèrent dans le couloir. Elle se retourna. Paul était là, les manches retroussées, l'ombre du travail encore sur la peau. « Ça va » demanda-t-il simplement. Elle hocha la tête, puis la secoua. Je croyais pouvoir tout supporter, les regards, les rires. Mais quand elle a déchiré ma robe, sa voix se brisa. Paul s'approcha lentement. J'ai porté la honte comme une seconde peau, murmura-t-elle. Mais aujourd'hui, elle m'a tranché jusqu'à l'os. Il resta silencieux. Alors, d'un geste tremblant, elle abaissa l'épaule de sa robe. Une cicatrice sombre serpentait le long de sa clavicule, noueuse et ancienne. « C'est mon père, dit-elle. Le jour où j'ai refusé d'épouser le Soulon qu'il voulait me vendre. Il m'a dit qu'aucun homme ne voudrait jamais d'une fille grosse et têtue. » Sa voix devint un souffle. J'ai cru qu'en travaillant dur, en me taisant, en m'effaçant, la douleur finirait par se taire. Paul s'avança, posa sa main sur la marque. Sa paume était rugueuse, mais sa chaleur fit fondre le froid dans sa poitrine. « Ton corps n'a rien de honteux, murmura-t-il. Elle tourna la tête, leurs regards se croisèrent. Il a survécu, ajouta-t-il. Ce fut comme si ces mots avaient fissuré le dernier mur en elle. Un sanglot étouffé monta, puis un souffle. Il se pencha, lentement. Leurs lèvres se trouvèrent, non pas dans la hâte, mais dans la reconnaissance. C'était un baiser fait de blessures et de pardon. Quand il se détacha, elle resta contre son front, les yeux clos. « Tu n'as jamais été trop, murmura-t-il. Alors peut-être que je peux commencer à le croire, répondit-elle. La tempête frappa sans prévenir. Une chaleur lourde, un silence étrange, puis le vent, hurlant comme une bête. Les arbres pliaient, les tuiles volaient, la terre elle-même semblait gémir. Le ciel vira au vert sale, chargé d'électricité. Maggie courait d'une fenêtre à l'autre, claquant les volets, le jupon collé aux jambes. Paul, dehors, luttait pour attacher les portes de la grange, les cordes lui entaillant les paumes. Le tonnerre grondait si fort qu'on aurait cru entendre des canons. « La rivière va gonfler » cria-t-il. « On aura de la chance si le champ sud tient jusqu'à demain. » Maggie sortit, le vent la fouettant de plein fouet. Ensemble, ils tirèrent sur la bâche, leurs bras tendus, la toile claquant comme une voile de navire. La pluie leur mordait le visage. À l'intérieur, Reine allumait des bougies, murmurant des prières dans une langue oubliée. Ses mains restaient stables, mais ses yeux trahissaient la peur. Puis un cri, lointain, aigu, perça le vacarme. « Josiah » hurla Maggie. Elle ouvrit la porte d'un geste, le vent la repoussa presque. L'enfant avait disparu. Le chien aussi. Paul se précipita dehors. Il a suivi le chien. Vers la rivière. Sans réfléchir, Maggie s'élança derrière lui. La pluie lui aveuglait les yeux, chaque pas l'enfonçait dans la boue. Mais elle continua. Le fleuve, d'habitude paisible, était devenu un monstre. L'eau débordait, charriant des branches, des planches, des ombres. « Josiah » cria Paul. « Là » hurla Maggie, pointant du doigt. Sur le bord de la berge, le petit lutait, glissant dans la vase, agrippé à une racine. Le chien aboyait, impuissant. Paul s'élança, mais la pente était traîtresse. Il glissa, se rattrapa à moitié. Maggie tomba à genoux, rampa dans la boue, ses mains cherchant prise. Le sol se dérobait, la pluie la frappait comme des pierres. « Tiens bon, mon garçon » cria-t-elle. L'enfant cria, la terre s'effondra sous ses pieds. Maggie plongea. Ses doigts effleurèrent le vide, le froid, la peur. Et tout à coup, elle sentit sa main se refermer sur un poignet minuscule. Ce soir-là, dans la boue et la pluie, une femme que tous avaient jugée trop prouva que la force du cœur dépasse tout ce que les yeux peuvent mesurer. La rivière rugissait, avalant tout. Une des bottes de Josiah disparut sous l'eau. Maggie hurla, se jeta en avant et l'attrapa, son bras serré autour de la poitrine du garçon tandis que l'autre main s'agrippait à une racine. Le courant frappait comme un fouet, glacé, implacable. Ses muscles criaient, ses poumons brûlaient. « Maggie » cria Paul depuis la berge. Elle ne répondit pas. D'un effort désespéré, elle planta ses pieds dans la boue,
tira, grimpa, encore et encore. Centimètre par centimètre. La pluie lui battait le visage, la terre s'effritait sous elle, mais elle tint bon. Puis, enfin, ses genoux touchèrent le sol ferme. Elle s'effondra, Josiah contre sa poitrine. Paul arriva, haletant. Non, non, non. Maggie posa l'oreille contre la bouche du petit. Rien. Pas un souffle. Sans réfléchir, elle commença les compressions, ses lèvres contre les siennes, comptant dans un murmure brisé. Allez, respire, respire, mon petit. Autour d'elle, des silhouettes s'approchaient, la pluie battant leur visage. Elle ne s'arrêta pas. Et soudain, un sursaut. Un cri. Un souffle. Josiah toussa, recracha l'eau et se mit à pleurer. Paul l'attrapa, le serra contre lui, sanglotant dans ses cheveux trempés. Maggie s'effondra à genoux, les mains tremblantes, le visage noyé de larmes et de pluie mêlée. Paul leva les yeux vers elle. « Si je perds l'un de vous, je me perds moi-même. » Elle le regarda, et ce fut comme si le monde s'était arrêté. Autour d'eux, les habitants restaient figés, témoins d'un miracle. Celle qu'ils avaient raillée, celle dont ils se moquaient, venait de sauver leur avenir. Et dans le silence revenu, un respect nouveau prit racine. Quelques mois plus tard, le soleil dorait la place du village. C'étaient de nouveaux jours de foire. L'air sentait la pomme, le pain chaud, la poussière et les rires d'enfants. Maggie se tenait près de l'étal du marchand de savon, un tablier propre sur sa plus belle robe. Les gens passaient, certains la saluaient d'un signe, d'autres chuchotaient encore. C'est elle, la femme du miracle, celle qui a tiré le gamin de la rivière. Oui, la grande. Celle qu'on disait trop forte. Elle entendait tout, mais cette fois, cela ne lui piquait plus le cœur. Elle souriait simplement. Reine, debout non loin, observait la foule. Puis, soudain, elle monta sur l'estrade du marché, leva la main. Le silence tomba aussitôt. « Mon petit-fils a ramené une femme que beaucoup d'entre vous n'ont pas comprise, dit-elle d'une voix grave. Vous avez jugé ses formes, son poids, son allure. Vous avez vu un corps. Moi, j'ai vu une âme. » Elle pointa Maggie du doigt. Dans ses bras, il y a du fer et dans son sang, du feu. Elle travaille comme 10 hommes et aime comme 100. Elle a rendu le souffle à mon arrière-petit-fils quand la mort voulait le prendre. Vous ne la comprenez peut-être pas, mais moi, je la vois. Le murmure de la foule se fit plus doux. Certains baissèrent les yeux. D'autres hochèrent la tête, lentement. Reine conclut, la voix vibrante. Moi, je vois une épouse. Je vois une mère. Je vois un rempart. Alors, des pas résonnèrent derrière elle. Paul. Il monta sur l'estrade, s'avança vers Maggie. Son regard ne quittait pas le sien. Il prit sa main. Je n'ai jamais su dire de grands mots, commença-t-il. Je n'ai pas besoin d'une femme petite, docile ou parfaite. Un murmure parcourut la foule quand il posa un genou à terre. J'ai besoin de toi. Pas parce que tu es forte. Pas parce que tu nous as sauvés. Mais parce que près de toi, je deviens un homme meilleur. Parce qu'avec toi, je ne suis plus seul. Il sortit de sa poche un simple anneau d'argent, forgé de ses propres mains. Maggie Doyle, veux-tu m'épouser? Elle resta un instant immobile, la main sur la bouche, les larmes montant. Puis, dans un souffle, oui. Oui, répéta-t-elle plus fort, un sourire brisé de bonheur. La foule éclata en applaudissements. Les enfants sautèrent, des femmes essuyèrent leurs joues. Reine pleurait en silence, un sourire fier sur les lèvres. Paul se releva, prit Maggie dans ses bras et la serra contre lui. Et au fond de la place, un vieil homme s'appuya sur sa canne, murmurant assez fort pour que le vent l'emporte. Ce n'est pas une grande femme, c'est un grand cœur. Et ce soir-là, à l'Arc Hollow, pour la première fois, on cessa de rire. Dans ce pays où la poussière recouvre tout, une femme que le monde disait trop prouva que l'amour ne se mesure ni au corps ni à la peur, mais à la force de ce qu'on est prêt à porter pour les autres. Parce qu'au bout du monde, Maggie Doyle avait trouvé ce qu'aucune taille ne peut contenir, un foyer, un nom et un amour plus vaste que le ciel.